Peb tsoom kwv tij Hmoob sawv daws, peb lub neej txom txom nyem, peb lub neej tseem nyob ntuj qub qab. Tej zaum nej tseem nco nco lub tsev nqeeb, tej zaum nej tseem nco nco lub neej nyob pem toj siab. Kuv xav hais li no rau peb tsoom kwv tij Hmoob sawv daws, yog peb leej twg muaj lub hlwb xav hais tias kuv yuav mus hloov kuv lub neej, kuv tsis xav nyob lub neej txom txom nyem lawm, kuv tsis xav kom kuv lub neej nyob li tej laus yav tag dhau los lawm, kuv tsis xav kom kuv lub neej mus ua liaj ua teb tsawg xyoo dhau mus ua tsawg xyoo, yus tej phooj tej ywg nrog yus ua ke lawv kawm txawj kawm ntse, rov qab los tag los rov los ua teb tag vim peb lub neej tseem ua liaj ua teb. Yog koj yog ib tug tib neeg, koj xav nrhiav ib txoj hau kev kom koj dim ntawm lub luag nroj, kom txhob tau ua liaj ua teb, kom koj tau nyiaj txiag siv, koj mloog yam kuv yuav qhia koj no. Peb ua tib neeg nyob hauv lub ntiaj teb no tsis muaj ib tug tib neeg ua teb muaj nyiaj li. Yog peb leej twg xav muaj nyiaj, kuv xav qhia rau koj hais tias koj yuav tsum muaj ib yam dab tsi muaj lub npe hu ua ua lag luam nrog rau koj lub neej. Koj ua lag luam dab tsi los kav liam, tsuas yog lub npe hu ua lag luam xwb, ces koj yeej mus caum cuag li koj tus npau suav qhov koj txoj kev xav. Txawm yuav lag luam dab tsi los kav liam, koj yuav muag khoom hauv nej lub zos xwb los yeej yog lag luam. Koj yuav yuav zaub coj los muag los yeej yog lag luam. Koj yuav ua luam muag khaub ncaws los yeej yog ua lag luam. Koj yuav ci nqaij muag los yeej yog lag luam. Koj ua dab tsi los kav liam, tsuas yog koj muaj ib yam muaj lub npe hu ua muag, los yog muaj ib yam muaj lub npe hu ua nrog koj muag, ces koj lub neej yeej koj xav tau dab tsi koj yeej ua tau dab tsi. Ho yog peb lub neej peb tsis muaj nqi lus no ces kuv tham qhia rau peb tsoom kwv tij Hmoob sawv daws hais tias, txawm koj yuav khwv nyob rau tiam no rov qab ntxees mus rau tiam twg los peb lub neej mus tsis txog qhov twg li. Yog li ntawd kuv xav hais rau peb cov kwv tij Hmoob sawv daws hais tias peb txhob xav li qub lawm. Kuv xav tham rau nej hais tias tsis muaj ib tug tib neeg twg muaj nyiaj los ntawm peb txoj hauv kev hais tias peb ua liaj ua teb. Cov tib neeg muaj nyiaj hauv lub ntiaj teb no lawv tsuas muaj nyiaj los ntawm kev ua lag ua luam xwb. Ces kuv xav kom peb tsoom niam tsoom txiv pauv txoj kev xav, peb txhob xav lub neej li qub lawm. Peb yuav tsum tau los ua lag ua luam, hloov peb lub neej peb thiaj yuav caum cuag peb txoj kev npau suav. Kuv xav nug koj tus los koom kuv nyob rau hnub no uas los txog lub sij hawm no paub hais tias koj hnub nyoog tsawg xyoo lawm, koj muaj tsawg tus xeeb ntxwv lawm os, koj muaj tsawg tus kwv tsawg tus tij lawm, koj hnub nyoog li cas lawm, koj tus txiv ne, koj tus poj niam ne, hnub nyoog li cas lawm. Es koj saib koj lub neej tam sim no ntawm koj sab tes muaj dab tsi xwb, puas tau raws li koj lub siab xav thiab, koj lub neej mus zoo li cas lawm xwb. Kuv ntseeg lawm hais tias koj yuav pom koj lub neej lawm. Yog hais tias koj lub neej txom nyem txaus lawm, hnub no koj saib kuv qhov video txog lub sij hawm no, txhob hnov qab, muaj ib txoj lag luam yuav tham qhia rau nej sawv daws paub. Tiam sis yog koj xav paub, txhob hnov qab tus tib neeg tso qhov video no, los yog hais tias nej xav nrog kuv tham los txhob hnov qab, sau ntawv rau tus tib neeg tso daim video no, hu rau nws hais tias xav nrog kuv tham, kom nws txuas xaim ncaj qha tuaj rau kuv. Muaj dab tsi los peb mam li sib tham nyob rau sab nraud. Es hnub no ua tsaug sawv daws los koom kuv nyob rau hauv no li 4 nas this 5 nas this no. Thov kom peb tsoom kwv tij Hmoob sawv daws tsuas ntsib txoj kev noj qab nyob zoo, noj qab haus huv, ua dab tsi los kom tau dab tsi. Peb mam li sib ntsib rov qab nyob rau lwm clip. Es clip no ua tsaug ntau.